Kunjamasiktasa. Arunak liyt'apxañäni. Hechos capítulo 6. Hechos capítulo 6. Hechos 6, verso 1, ukawjitat. Uka urunakansti iyawsirinakaxa waljaniw yapxattapxäna, ukatsti griego parlirinakaxa hebreo parlirinaka contrawa parlapxäna. Ukham sasa, nanakan ijma warminakaxaxa janiwa sapürusa suma yäqatäpkiti, manq'a lakiñ horasanakanxa sasa. Ukatsti 12 apostolonaka, taqi iyawsirinakaxa jawsthapisawa sapxaraki. Nanakatix janiw waliki Diosana arunakapa parlañ apanukusina manq'a sirviñaxa, uka laykupï jilatanak jumanak taypitxa paqallqu chachanak ajllipxañamaxa. Uka chachanakasti sarnaqäwinakapanxa aski chachanakañapawa, qullan ajayun phuqt'ata, suma amuyt'aniniraki. Ukatsti jupanakaru uka lurañanakxa churapxam. Nanakasti Diosata mayiñaruwa juk'ampi uskusipxä, ukhamaraki jupana arunakapa yatichañaru. Aka arunakarusti taqiniwa walikiw sapxäna, ukatsti Estebanaru ajllisipxäna, khititixa iyawsañampi, qullan ajayumpi phuqt'atäkänsa ukaru, ukhamarakiwa Feliperu, Procoro, Nicanor, Simón, Parmesa, Antioquiasa, Nicolasampiru. Uka Nicolás chachasti, jan judiokasin judionakan saräwinakap kutikipstäna. Ukanakaruwa apostolonakan nayraqataparu irpkatapxäna, ukat apostolonakaxa amparapampi jupanakar luqxatasinwa oración lurapxäna. Jiwasax ukham inas jikxatastana. Pero Tatitutix yanapt'istasnixa, jiwasampixa taqikunaw saranix waliruxa. Chiqansa ch'ama tukuñas utjakirakiwa. Janipi narus ukax pasarakituwa, jani sum yatxatt'atäktant ukat. Chiqansa. Taqiniwa Bibliaruxa katt'ayastanxa, kunjamati qillqatanakan sarkixa, ukhamar. A vecexa kast kastarakiwa wakt'arakixa. Kunapachatix lup'iwisax mayj lup'iñ munxi ukaxa. Parlasktana, uka jilatax siwa. Arunakaxa pachpakïskiwa. Kunas juk'amp askixa. Kunasa wali ch'amjama, mayjt'irjama, ukaxa, qillqatanxa, arunakaxa chuymasaruw manti. Kunatix jan walikixa, uka jan walt'aña, llakisiña, kunatsa, Tatitun arunakapaxa ch'amaniwa. Kunapachati uka arunakaxa jiwasaruxa ch'amapamp apnaqistuxa. Tatituxa taqi ukanakwa uñt'i jupaxa. Askicht'aspati saptaxaya. Ukatxa mä ch'amachäwi utji, ukat mä chuymachäwi, ukhama utjixa. Naxa arunakxa p'iqiru qillqantayastxa. Thakina. Kunapachatix arunak qhanañcht ukaxa. A vecesaxa liyt'araktwa. Ukat amuyt'ita, wal jaya mara tiempowa nayaxa liytxa. Ukham paskipan tiemponakaxa, arunakaxa, chuymaxaru walpin jak'acht'asina, juk'ampi, juk'ampi. Kunsañch mun ukaxa. Ukatxa nax ukham lup'iyäta. Ukat juk'amp juk'amp arunak liyt'ayät, ukax kunsa nayax amuyt'asiyätxa. Nax wali jak'aruwa jak'achasiyäta arunakarux. Discipulonak ukankiwa. Tatitu Jesusati jiwas chikt'ataskixa, jiwas chikt'ataski, janisa manq'añ utjpan, aguacerosay puriskpan, Tatitumpisktanxaya, taqikunas askirukipuniw purt'arakixa. Ukataw jiwasanakaxa, chiqpachansa. Taqi ch'aman Diosaw jiwasampiskixa. Ukaw imxatt'askit, jupaw imaskistu. Janisay a veces fesay mawk'a jan utjpasxa, Tatitux yanapaskakistuwa. Nayax walikist kunjamrak askicht'irista maynix lup'iraki. Ukat juk'amp juk'amp jak'acht'astanxa. Nayax pastorätwa. Nayax walja kutiwa semananxa qhanañchta arunakxa. Kunapachatix arunak ist'akta ukaxa, jisa ukhampuniskiwa sist nayax. Janiw ukaxa kuna jan walt'irjamäkiti. Nayan utjitu samaraña chuymaxanxa. Kunapachat liyt'ta ukaxa. Ukatxa Tatitun arunakapaw Biblian qillqataxa. Tatit Jesususti jakaskarakiwa. Y Tatitusti unxtasirakiwa. Ukatxa uñicht'ayarakistu uka musparkañanaka. A veces janir uka kuna jan walt'añax askicht'atäkixa, jiwasaxa llakistanwa. Ukat siti mayni oración luchixa janiw kunas jan wal utjkiti. Tatituxa jiwasampichixa jakaskiwa. Tatituxa janixa jan kunas jupatakix jan lurasirjamäkitixa, taqinkus askicht'iwa, jupax jakaskiwa, jupax jiwasampiskiwa, ch'amanirakiwa. Ukham tiemponak paskipanxa, ukatxa wali kusisitätan jiwasaxa. Tatitun arunakapa uñjatasa, ukhama jakawinakapa uñt'asaxa, jiwasaxa, ukat ukanakat paltan ukaxa, ukatxa samarañax utjiwa. Taqini juchu luratapatxa, Diosampix apanukutapxiwa, sixaya. Ukham jiwasaxa liykasaxa, jisa, juchararatanwa. Tatitu Jesusaxa jiwawayiwa juchanakas layku. Nayax juchanakatxa p'amp'acht'ataxtwa. Nayaxa alaxpacharux sarxiristwa. Yaqhipanakaxa may mayrak lup'ipxaraki. Nayaxa wal arunakxa liytxa, ukatxa qhanañchay munarakta. Nayax wal liyraktxa. Kunapachatixa arunak wal liyt'askta ukaxa. Taqi kuna llakinaka utjkitana, mayjt'asiñanakas, ukas chhaqtiwa. Chiqpachansa. Inasa kunjam sañaspas ukaxa. Tatitun waxt'äwip tuqixa. Uka jan walt'añanakax askicht'asxiwa. Janiw nayax uk lurti, Diosaw luri saraktwa. Chiqasaniwa, chiqa jan uñjtansa, janiw jupampix parlañch puetan, pero Tatitux jiwasamp chikt'ataskiw, uka iyawsañaw utji. Jupax yanapt'ituwa. Kuntixa Tatitux arsuwayaki ukaxa askicht'asxiwa. Nay kipkaki, nayaxa wali Dios pagata Tatituru. Tatitun jakasaxa, chiq q'ala nayaxa wali janq'u p'iqixtu. Nayaxa ukhamaraki awkixa janq'u p'iqixa, nayas ukapachparak. Inas maytis utjchi, paytis utjchi, pero ukax chhaqtawayxiwa. Janiw jichhax imantañjamäxiti, nayax ancianöxti jichhaxa. Taqi janq'uxa arunakanxa, Hechos capítulo 6 ukanxa sarakiwa. Uka urunakansti iyawsirinakaxa waljaniwa yaptapxäna, ukatsti griego parlirinakaxa hebreo parlirinak contrawa parläna, akham sasa. Nanakanxa warminakaxa janiwa sapürusa suma yäqatäkiti, manq'a lakiñ urasanakanxa, ukatsti. Ukat kamsapxänsa griegonakaxa. Sapüru jupanakax sapxänpi. Ijma warminakax janiwa sapüru suma yäqatäpkiti, manq'a lakiñ urasanakanxa. Ukat jupanakax parlakipasipxän jupanakpura. Hebreonak tuqiwa contraw parlapxäna. Ukat sapxarakïnpi. Janiw nanakaxa Tatitun arunakapxa apanukupkiristi, jumanakaxa thaqtasipxamaya sänwa. 7 ch'aman jaqinak thaqtapxam sänwa. Uka laykupi jilata jumanakaxa taypitxa 7 chachanaka ajllisipxam, uka chachanakasti sarnaqawinakapanxa aski chachanakäñapawa, qullana jayan phuqt'ata. Nayax iglesia taypinkasktwa. Kunjamsa yaqhipanakax lup'ippacha. Nayaxa wal lup'ta ukanakxa. Nayaxa taqi maynixa, may maya lup'iwinipxipi. Ukatxa pachpa arunak liyipta. Ukatxa maynixa may lup'i, maynix mayrak lup'iraki, jall ukham. Tatitun arunakapaw, Tatitun arunakap liyt'atan ukaxa. Janiw mä arukïkiti. Tatitu jiwasaruxa mä waxt'aw churiñataki arsuwayi. Ch'amanïtanwa, kusisiñanirakïtanwa. Janisay ukpachax askichatäkchi, awkisaxa, utankchi ukaxa. Kunapasaya, utjistusay, janisay utjchistuxa, Tatitu awki ukankaski, ukatxa jiwasaxa suyt'aktanwa. Ukaxa wali. Jumanakaxa lup'ippachätawa. Estudiañanakana, proyectonakana, ukapachawa, ukham jiwasaxa Tatitut lup'tar ukaxa. Ukatxa Tatituxa ch'amapax taqi jan wali lup'iwinaks apaqiwa. Janiw kunas ch'amäkit Tatitutakixa. Ukat uka chuyma utji jiwasanxa. Inasa jan jiwasax lurkstanti, pero Tatitu lur taqi kunsa. Taqi kunsa askicht'asiwa, Diosax nampiskiwa, sistanwa. Jiwasan chuymasanxa. Chuyma, ukhama jiwasaxa Tatitux irpaskistuxa. Jumanakaxa, nayaxa Bibliaxa wal liytxa pastorasaxa, arumampacha arunak wal liyt nayaxa. Kunapachatix arunakax chuymaxan jaki ukaxa. Jan walt'añanakax utji, kunaymaninak utji ukaxa, mayjapi nayaxa Tatitur iyawsta, pero katuyasirakta. Ukatxa Tatit Jesusat lup'ta jan walt'añanak utji, llakisiñanak, jachañanak utji ukax, Tatitux nar yanapt'ituwa. Janiw kunas Tatitutak ch'amäkiti, Tatit Jesusaxa, Chuymaxan jakaski. Chuymaxan jakaski Tatituxa. Tatituxa churituw ch'ama. Juparaki chuymachitu. Yanapt'ituwa. Janiw, yaqhipax sapxiwa, janiw wali qullq kankiti sapxiwa. Yaqhipaxa, esposoxa waliw qullq ganix sapxaraki yaqhipax, yaqhipax saniraki. Naxa Biblia liyt'it ukanxa, juk'amp juk'amp liyt'it ukaxa, ukatxa arunakaxa wali jak'ankiwa. Taqi jakäwixawa. Kunas pasaya. Kunapachatix Tatitump jikthaptan ukaxa chiqansa. Ukaxa askicht'iwa, Tatitu yanapt'istu. Pastoraxa arunak wal liyiñapa. Maynitixa qhanañchi arunak ukas pachparaki. Pastoraxa jan jumaki liykiti. Ukham lup'ipxixa. Uka jaqinakaxa, janisay narux sapkchitu, pero ukham amuytnayaxa. Kunapachatix arunak parlt'u ukaxa, nayaxa suyt'äwi utjitu. Jani pastor utapar jan sarañänit, liyiñapaw sapxarakisma, janiw ukhamäkiti, jutasipkakim, nax liyiskarakiwa. Kunas ukat juk'amp sumaxa. Uka urunakanxa griegonakaw utjäna. Tatit Jesusax kawkïr tamankpachänsa, griegonakaw ukana, jupaxa hebreonwa. Tatit Jesusatix jan arskchixa, Tatit Jesusax hebreonwa. Ukatxa walt'at jaqi utji griegonakanxa. Ukapach urunakanxa, ijma warminakaxa, janiwa suma atienditäkänti, janiw jupanakarux luqtapkänti, ukataw uka jaqinakaxa parlapxän ukhama. Griegonakaxa, griegon viuda warminakapa, warminakapa, esposonakapa. Uksañ, ukatawa hebreonak tuqiw jupanaka, griegonakax parlapxäna, ijma warminakaxa janiwa sapürusa suma yäqatäpkiti, manq'a lakiñ horasanakanxa, sasa. Tatit Jesusaxa jupanakamp, griegonakamp chikt'atakaspa ukham jamaskänwa. Ukatxa pastoranakaxa wali may ukanakarux yapxatapxarakixa. Hebreo, uka griegonakaxa wali sumanak apnaqapxi, trabajt'ayapxi, ukhamapxi. Ukaxa pasarakispa ukaxa, may amuyt'añsipanxa. Kunapachatix arunak liyt'atan ukaxa. Janiw kuna wali jan walt'añäkiti. Uka problemanakax sartañapax wakischixa, utjapuniñapawa. Kunapachatix jan walt'äwi sartan ukaxa. Tatitut jumax amtasim, Tatitur katt'ayam parlxayam, Tatitu askicht'ani. Ukhamak jiwasax lup'iñasaxa, jan walt'añ utji ukaxa. Jan walt'añanakaxa lurasispati. Jisa, lurasispawa, purinirakispawa. Pero janis sapäktanti. Hechos capítulo. Uka urunakanxa, iyawsirinakax waljaniwa yapxatäna, ukatsti griego parlirinakasti hebreo parliri contrawa parlapxäna, akham sasa. Nanakan ijma warminakaxa janiw sapürusa suma yäqatäkiti, manq'a lakiñ urasanakanxa, sasaw sapxäna. Katkirinkunakaxa. Ukatxa, janiw nana wali irnaqayistu, ukatxa janiw manq'añ churkarakit, jall ukham jupanakax parlapxän griegonakaxa. Como jakawinakapanx sasaw parlapxän jupanakax, jiwasanakaxa. Wali sum jiwasaxa amuyt'sna, parlaraksna ukaxa, juk'amp juk'amp Tatitur jak'acht'astan ukaxa, ukatxa taqikunas askiruw mistaraki. Janiw ukaxa wali ukhamapachati sapxtaxaya. May sarapanukusaxa. Kunapa, ukatxa jan qullqinïpkta ukaxa. Inasa yaqhipaxa manunaks cubrir jutapchi. Ukaxa wali llakt'asiñjamawa, p'iqis ususiwa. Tatit Jesusaxa jiwasampichixa. Jiwasampi jakaskup Tatituxa. Ukatxa nayaxa wali samarañan sarnaqta cuando Tatituru nayax jak'achasta ukaxa. Sitixa Tatitun amparapankstanxa, arunak liyt'tan, oraraktana. Tatitutixa jiwasan chuymasankchixa, taqikunasa askicht'asikiwa. Tatitur lup'iñakiwa. Tatit Jesusat lup'iñasakiw taqi chiqanxa. Utansa, sarnaqäwisansa, kawkhanasaya. Ukatwa iyawsañaxa mantarakixa. Kunapachatixa jiwasaxa, ukatxa Tatitut jithiqtatätan ukaxa, iglesiay saraskañän jani kunas utjkiti, ukat mayjt'asxapxiw jaqixa. Amén. Pastorax jani kuna parlañapas utjmachit ukat, ukarak parlix sapxsta inas jumanakax. Ukat maynitix pastorachax wali p'iqipax amuyt'añapawa. Ukat jan walt'añankaraksa, mayjt' akanira ukhamaraksa, jall ukhamanaka amuyt'añasawa. Aka uraqin jakkasaxa, janiw jani khitis jan llakisiñänikit, taqiw llakix puri. Maynitixa Tatitur iyawschi ukaxa, maynitix yatchi Tatitux jupampiski ukaxa, uka jan walinakaxa, Tatitu yanapt'istan jupar katt'ayañasawa, ukham lup'iñasawa jiwasax. Juman jakawinakamanxa, iglesiar jutapta, iyawsapxarakta, ukax janjamaki wakiskiti, pero ukaxa Tatitur jak'acht'astan, ukaxa liyt'araktan. Janisay sum amuyt'ktanxa, liyt'tanwa, arunak liyt'asaxa, ukaxa chuymas jak'asankipi, Tatitux. A veces kunanakxa yatiqtan ukaxa, Tatit jak'anktanwa. Kuna jan walt'añasay utjpana. Jumanakana amuyunakamax k'ajtiwa. Kunats uk parlapsmaxa. Ukat jumanakax wali kusisit jakapxañamataki, y Tatit Jesusat lup'ipxañamatakiw ukanakx parlapsma. Arunak liyt'apxam, orapxarakim, Tatitut lup'isktan ukaxa. Jan walt'añanak utjixa, ukat kunas jutixa, Tatitu jan walt'añasay utjaskpan. Kunanakasay utjaskpan, nayaxa aka uraqin jakkasaxa. Nayaxa kunayman jan walt'añanakax purawaytxa. Amuyatat samkhamänwa. Nayan chuymax manqhanxa. Cuando lup'iwixankaskpasaya. Mä wali amuyt'aptati. Kunapat chachaxa, jan wali sum trabajon sarkit, negocion jan wal sarkit, ukat jupax llakitay kxatt'asi. Ukatxa kullakanakax kuns lurapxañamaxa. Ukat jumanakaxa arunak amtasipxañama, liyipxañamaxa, jumanakaxa kusisitakipxañamawa. Ukham, ukat ukham uñjatamxa, chachaxa, jupaxa uka llakitxa apaqasispaw, ukhama jumanakax wali suma k'uchikipxät ukatxa. Ukatxa awisaxa utjiw jan walt'añanakax, kunjams nanakxa apanukupxirist uka jan walt'añanakxa. Taqi kunasa askicht'asiniwa, jupanakax kusisitaniwa, janiw jumanakax ajarunakam uka sip'unakas utjkaniti. Ukat kullakanakax lart'asiptaxaya, larusipxam. Ukham lart'asiptaxa, wali suma uñaqt'anipxätawa, janiw maquillasxapxätati. Chiqas lart'asisaw sarnaqapxañamax kuchiki, Tatitux jiwasampichixa, jakawisanxa. Utjipi aka uraqinxa llakisiñanakaxa, awisax wawanaka usunti, escuelarus khitayaxa, ukatxa, uka akanakaw luraña, kunaymaniw jakawini utji, awisax esposorus jan wali sarki jiwasaxa, Tatiturukiw makhatañasa. Jiwasatixa kunayma ukanak pasasktan ukaxa, Tatitux taqi ukanakwa, jupax chhaqtayixa. Ch'amapampi yanapt'istuxa, jakawinakamanxa wali k'ajtani. Jilanakax casarasipxi, ukatxa, hasta casarasxasa pasatatxa, quejasxapxarakiwa, akhamawa, akhamawa sas. Ukatxa, a ver, qunt'asim parlañäni. Arunak nax liyt'araptxa. Tatit Jesusaxa, janiw juchaxakti p'amp'achitu, qullarakituwa. Usutänwa, jupaw qullita. Nayax iyawsaxa utjäna, jupax naru qullitaniw uka. Ukatxa qullasipuniwa. Nayax wali ukanak uñjawaytxa. Tatit Jesusaxa. Jani sayskañänixa. Tatitu lurixa. Ukatxa uka llakisiña t'aqhisiñanakaxa sarxiwa. Jani yaqhipanakaxa ukhamäkaspat pächasiña utji. Tatit aka uraqin jakkasaxa, wali askiwa, Tatitur jak'achasiñaxa, arunak liyt'atan ukaxa, ukanaw parlxayistuxa. Muspkaña luräwinakapaxa. Ukhamat janicha. Taqi kunapaski. Boazaruxa, jupan arunakap liyt'asax wal, jiwasax musphartan, kusistan, hasta kuna jan walt'añanakas, llakisiñanakas chhaqxtawayxiwa. Janiw taqi kunsa aliqak arsksnatixa, Tatitu lurixa. Casada warminakaxa, kunapachat esposox jan walt'añ utjchi. Ukatxa, ukham lup'ipxix mä suma zapat alañaxa, o mä suma pantalón alañaxa, jall ukham, ukatxa janipi utjkarakit qullqix, wawatsa, ukat kun chachats lup'i, wawanakats lup'i, ukham. Zapatopas q'alat thantharaksa, jall ukham. Jichhürunakanxa, ukat yaqhip jichhürunakanxa, wali mä zapatox q'ala ch'ijtataw sarnaqaski. Pero jupax janiw wali kuchikiw sarnaqi Tatitumpixa. Janis, ukat thanthäkaspa uka zapatox jall ukhama. Ukhama kunayman lup'iwinaksa jiwasan utjixa. Waranq lup'iwinakaw utji jiwasanxa. Kunas juk'ampi uka lup'iwinakatsa. Uka jan wali lup'iwinakatxa, uka lup'iwinakat apanukaña kunasa, Tatit Jesusat lup'iñasakiwa. Uka jan wali lup'iwinakarux Tatitut lup'ta ukaxa q'al chhaqtawayxixa. Tatitutak lup'iskaña, Tatitux jiwasampiskiwa, janiw jupar jak'achasktanti. Ukatawa taqi kunas askicht'asi. Tatit Jesusatix lurchixa, taqi kunas askikiwa. Jiwasan jakawisanxa, llakiskpasa, jan walt'añaskpasa, wali t'aqhisiñ utjaskpana. Jayp'ut alwakamax llakischiñäni, kun p'iqis ustachistan uka lup'isaxa, ukatsti. Ukatxa Biblia liyt'atanxa, ukatxa taqi kunasa trukakiptawayiwa. Janiw a veces chuymar mantañ munkiti. Esposaxax uka alañ mun, aka alañ mun, nisit siw, janipi utjkitix churañataki. Warmim chachampin ukaxa pasaspawa. Jiwasaxa amuyt'añasawa taqi ukanakxa. Mä esposaxa inas qhur warmich, pero jani qullqiw utjicha kuns lurañän jall ukham saspa. Pero jiwasaxa, janiw mayjt'asiñasäkiti. Taqi kunasa askirukiw mistaski. Esposasa cambiarakiwa. Esposaxa a veces wali sumanak lurarakixa. Nayax pastorätwa. Nayaxa awisaxa atipt'atwa, kut awisaxa pierdiraktwa. Kut nayaxa colert'asiraktwa. Utjapiniw ch'axwañaxa. Kut nax esposar uñkatta. Kut esposaxaxa, saniw, esposaxax coleratawa, jichhini sasa jall ukham maynax sarakispa. Kunapachatix mä chachama warmi jakaxa. Kuxa walt'añanaka utji, llakisiñanaka. Esposona familiap tuqisa, jan ukhaxa esposan familiap tuqis utjarak jan walt'añanaka, ukanak uñjktan ukaxa. Kuna juk'ampix jilaxa, Tatit Jesusaxa na lanti jiwatayna. Jupaw nayampiski, ukaw lup'iñasaxa. Ukatxa chhaqxtawayxiwa Tatitu Jesucriston sutiparuxa. Ukat, uka llakita mayjt'ataskayätan ukaxa, ukax kusisiñaruw kutikipstawayxi. Juman ajanunakamaxa kusist'as ukaxa wali, ajanunakama sip'unixit janichipunik ukanakxa. Nayaxa wal estudiawaytxa arunak qhanañchañatakixa. Jiwasanakaxa, a veces wali mayjt'asiñanaka utji, desesperación. Janiw ukat khitis ukarux yanapt'kmachi amuyatatxa. Walja jaqinakawa atipt'awapxiwa. Walja jaqinakaw atipt'apx Tatitun Jesusampixa. Ukat, ay, wali kusarakisa Tatitum jakañaxa, sxapxiwa. Ukatxa maynixa kusisiñaniwa. Ukat maynirux parlxayt'tanwa, ukhamanak pastan ukaxa. Aka wal, nax pobrekitu, jupaxa, ukham, kunrak siristxa, janiw ukhamäkiti. Kunapachatix arunak liyt'atan ukaxa. Nayax yatxattwa, liyraktwa, uka arunak katxararaktwa, ukat naru wal gustitu uka arunak liyt'añaxa. Pastoranakax sapxiwa. Yaqhipax ukham parlapxarakiw nayraqatana, kuna sañaxakänxa, uknax arstxa, janiw delicadokti sistwa. Kunapachatix Tatitut lup'tan ukaxa. Juchanakaxa lantiwa jiwawayi. Ukat janiti aka askicht'añ puedkani, ukhamak lup'iñaru pursnaxa. Ukat jiwasaxa wali kusisitaw jikxatastan. Tatitux yatiw taqi kuntix lurktan ukanakxa. Janiw janiti uñt'kit nar uñt'ituwa, ukatxa jupaxa yatirakiw kuntixa nax lurkt uksa. Ukatxa yanapt'ituwa. Ukatxa utjiwa 50, 40 añoninaka akankaptaxa. Jumanak jichhakama jakawaptaxa nicha, wali facilakixaya, ukax wali kusisiña. Jumanakan amigonakama jiwawayxi. Jichhakama jumanakaxa jakasipktaxa. Jiwas taypinxa. Tatitux jiwasampiskiw. Jiwasa iyawstanwa chuymasampi. Jakawisaxa, ukatxa k'ajtiwa. jiwas chikt'ataskiwa. Ukatxa, wal jiwasax kusistanxa. Maynixa saspati sarxaw sasaxa, janiwa. Inasa wali jan walt'añanak utjaskchi. Sitix kunasa jan walt'kchixa, ukatxa colert'astanwa. Ukatxa maynix colerasini, ukatxa platox waliptaspati, uka p'akjat platoxa, askicht'asispati. Jichhapini uñjta uka plato p'akjatxa. Wali suma, ukaxa wali suma jiwasaxa yanapt'asiñ jikxattanxa. Uka iyawsañarutix jiwasa jikxattanxa, maxa aka uraqin jakir jaqinakatanwa, chiqasa wali, inas wali juchanichiyätan. Pero Tatit Jesusax jiwawayi juchanakas layku, ukatsti kimsürut jaktawaraki. Kunapach Tatitum jakthaptan ukaxa, kunsa, ukaxa t'aqhisiskaspati. Janina ukham lurañ munkayati, y akham lurta. Tatitu, nayak lantiw t'aqhisiwaytax. Aka chuymaxampi nax wal iyawsma. Nax Dios pagararaksma luräwinakamatsa, sasin arstanxa. Cuando kunjamaskpasay uka jaqixa. Ukataw lup'iwinisanakax mistixa. Janiw samaraña utjkiti. Ukatxa kusisiña utji. Kunapachatix liyt'añ tukt'aytan ukaxa, janiwa utjxiti llakisiñaxa, chhaqtxiwa. Antiguo Testamento, Machiq Testamento liyt'tanxa, ukanakan chuymachis Tatituxa. Ni mä urunxa tukt'añjamäkiti. Janiw ur jornalax liyirikti. Janisay wali sumxa lurkstxa, pero nan chuymaxana uka arunakax qhipari. Tatituw jiwasarux yaticht'ist arunakap tuqi. Ukax wali askixaya, wali sumawa. Taykaxaxa, esposaxaxa, guerra tukuykixa, awk taykaxaxa, jiwawayxiwa. Jilïr kullakxasti. Jupaxa mä taykjamaw tukt'awayxa, jichhax jiwxarakiw jichhaxa. Ukat a veces sullkampix jikisipki, pero wali jayan jupax qami. Janiw ukaxa, uka kullakakikiti. Jiwasaxa, ukat juparux Dios pagartanwa. Nayax jupar wali sum parlxayta, nax pastorastxay. Ukat jan qunt'aytu, arunakxa liyt'arapta. Ukat jupax kusisitawa jikxatt'asiraki, jumanakas ukapachparaki. Esposaskpasa, espososkpasa, ukham parlakipt'atatxa wali sumawa. Jumanakax iglesiar saraptawa. Jumanak yatiptat juchax kunjamat p'amp'achatäktan ukaxa, jumax yattaxaya. Juchat p'amp'achayas katuqañaxa, aka chuymasat mistañapaxa. Janiw ukax jumax uñjañama ukapunïkiti. Ukatxa, ukham jumax iyawstax Tatitun jiwäwiparuxa, chuymamatx chhaqtxiw amuyumatsa. Jesusax jiwasan chuymasan jaki. Ukati utjchix chuymasanxa. Ukham Tatit Jesusax chuymaxankaskiwa, jakaskiwa, uka utjchixa. Arunak liyt'atanxa. Qhanakraks arunakan parlixa. Taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosan jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqi jiwasanakarux qhispiyarakistu sarakiwa. Cristo Jesús tuqi jiwasa qhispiyatätanxa. Mayamp liyt'apxañän. Taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukat, ukampisa Diosan jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu sarakiw Tatit Jesusaxa. Juchaxa, jupax jiwawayiwa juchanakax lanti. Ukatxa nayaxa ina ch'usatakwa nayaxa justo tuqt'atätxa. Taqin juch luratap laykuxa, taqiniwa Tatituna munasiñapatxa janiw jiwasaxa apaqkistaspati. Taqini juch luratap laykus Diosampix janiw katuqatäkiti sixaya. Ukatxa, ukampis Diosax jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu. Inas pantjasna, pero Tatitumpisktanwa. Chiqpachansa. Diosax kunsa lurawayixa, Tatitu Jesucristo jiwawayixa, jiwasaru suma jaq tukt'awayistu santunaka. Yaqhip jaqinakaxa, mayninakax sapxiwa, ukhamakhamawa sasina. Ukat yaqhipas chansasipxi, yaqhipax janiw sawkäkit sapxarakiwa. Nayasti, a veces sawkasiraktwa, ukax wali askiwa sasa. Kunas ukat juk'amp askixa. Maynix jucharu purt'i ukhaw t'aqhisi. Maynixa, Tatitur katt'ayasisaxa, juchanakax apaqatäxiwa, ukatxa, jakaspawa Tatitun thakipanxa, wali k'ajtas, k'ajtasa, wali suma qhanana. Ukax chiqapuniskiwa. Nayanx utjitu kusisiña. Ukapachax wali kusisirista. Utjiw jan walt'añaxa. Utjarakiw jan walt'añ problemanakasa. Yaqhip jilanakaxa. Nayax jani sarañ munxta iglesiaruxa, qarjtxt sapxiw. Uka jaqixa, jutchi jan utchi ukaxa, jiwasax sañasa jutam sasina. Ukat jiwasaxa parlxayañasawa, ukatxa lup'iwinakapax trukakiptaspawa. Jumanaka akan qunt'atasipta, kunayma lup'inakamax sumanaka yaqhapax janirak ukhamaw. Ukat jumax mä aruk arsusma, ukatxa trukakiptaspaw jan wali lup'iwinakax. Ukat yaqhanakaxa mantaspaw lup'iwix mä jaqir uñtasax janiw ukhamaw, akhamaw sasin. Janiw ukanakaxa lugar churapxañamäkit, Tatitux jiwasampiskiwa. Nayax janiw kuna jan walinakas utjkituti. Janiw nayax ni mä busarus makhataymt ni qullqinikti, pero jutaskäktwa, sitix Tatitunampichixa, saraxa sastanwa. Amuytat janjamasay askïkchispa. A ver, anqar misuwayañäni, jaqinak uñt'ktan ukanaka parlxayañäni. Ukat wali kusisitay kxatt'astanxa. Mä jila jut, taqi kunsa askicht'asiwayu. Ukat askicht'asirakiswa jan walt'äwipaxa, nayax ukham luraraki, saraki maynix uk uñtasax sasxixa. Ukatxa utjiwa khuyapt'ayasiñ jaqi masisaru. Nax sapüru liytxa Bibliaxa, juk'sa waljsa liyipuntwa. Ukat mä versículo liyt'asaxa, chuymaxanxa, trukakiptiwa. Tatitut lup'iyitu, arunakaxa, Tatitux jiwasampiskiwa, kunjams nalimxat'itan, ukanak lup'tan ukaxa, wali suma kusisitat nayaxa. Kuna jan walt'añastaspa, jani jiwasanakaxa jitiqtañasik Tatitut thakipatxa. Jumanakax juk'amp arunak ist'apxät ukaxa, jumanakan chuymanakamaxa, Tatituru jakacht'asiski. Inasa mä awkixa jayankchi, ukat jan inas qullq churkchïtamti, pero jumax Tatitumpisktawa. Tatit Jesusax jak'an janiw jayankiti, jama jak'ankaskiwa. Kunapachatixa nayaxa Tatitun yanapap thaqhayätxa, ukatxa churitänwa, y jakawaraktwa, Tatitun yanapapxa uñjawaraktwa. Nayax jani taxinakayät ukat nayaxa wal sarañaxänwa, taxit sarit qullqix wali gastas, jichhax jani puediriktix qullqini, wal sarnaqiritxa, ukachix zapatu wal thantasirixa. Ukat Tatituruw nax parlxayirït, akham sarasta, akhamarakisa, sarkasax mä jaqin palt'asi sarkirista, ukham sarirïtxa. Ukat nax k'uchiki utaru purjirït, janiw qaritäxaritsa. Jichhaxa aka jaqitix katuqaspax Tatitun qhispiyasiñapxa, ukatxa iglesiaru purt'anispa, ukatxa qhispiyasxaniwa sasaw sirïta. Tatitun arupakiw kusisïsti jiwasaruxa. Ukhamaw jumanakanxa unxtasiraki. Tatit Jesusax jiwasampiskiwa. Amuyat thanjamakiw, amuyat ukhamjamäkiti. Kunapachatix jan walt'añanak purkixa, Tatit Jesusatix nayampicha. Janiw kunasa, kunjamsa nayax luriristxa, sas ukham lup'tanxa. Yuspagarañasaw Tatitusaru. Tatitu qhant'aniwa Tatit Jesusampi. Kunapachatix Tatitux jiwasampik ukhaxa, aka jakañasax waliw jayaruw purt'i. Kunapachatix esposaxar uñjiriktxa, ukat juk'amp jak'anktanwa. Ukat nanxa chuymaxas, ukatxa, nax esposaxamp suma entiendesiñatakxa nan chuymaxax iyawsawayixa, ukham nax lup'iraktxa. Jilatanak, kunapachatix jiwasax wali suma uñjtan yaqha jaqinakaruxa. Kunatakis uka reloj uskuspacha siw jaqinakax. Mayjarakis uka relojupaxa, jall ukham uñjapxi. Ukat janiw uñjañ puedkti kuna relojs uk. Taqi kunawa ukhamaxa. Kuna mä mueblepasa, mä manq'apasa, isipasa, kunapach isthapt'asipta ukaxa. Yuspagarapxsma uka isinak uskt'asiyapxistaxa, jall ukhama. Kunapachatix jumanakax jakapkta ukaxa. Jan jumanakax jithiqapxamti Tatit Jesusatxa. Kusisiña. Taqi Tatitur katt'ayapxam kusisiña, llakisiña, mayjt'asiñanaka, pist'añanaka, usunak Tatitur q'alka parlxayt'apxam, jumanakax katt'ayapxam. Tatitux ist'atamwa. Taqi kun jupaxa askicht'aniwa. A veces jan walt'añax utjiw nayarux. Nayax Tatituru Diospagartxa. Jumanakax taqin pastorapxasma wali kusaspa, warmispas, chachaspas. Ukham pastoräkasaxa. Uka jan walt'añanak utjiw ukaxa. Jiwasatixa, ukham alt'tanxa, jisk'ar tukt'tan, Tatitu, nax jichhax pastorat yanapt'itay sasin sistanxa. Nayaxa awisax wal jist Tatiturux, kunjamatsa narux pastorsa utt'ayistax, Diospagara sistwa. Wan walt'aña utji, awisax t'ukasiñas, jani sumsa arskarakti, janiw jaqirus wali sum amuyatatxa parlxaykarakti, kunatsa ukhamapacha. Mä amigo utjan chun chunan sata. Wali suma uñaqt'an jaqinwa, y wali ch'iki jaqiraki. Jupam jakkasaxa, nayaxa jithiqtawayxapta, jupax yaqha markaru sarawayxi, ukat ukham tiempo pasakipta, Ukat nayax markaxaru sarxta, ukatxa jupax sarxaraki. Mä, ukhamaw chhaqhawayxapta, jan ikthaptapta, mä uru jiskt'asta, chunkunchan, ukast qawqhankis, jiwxiw sapxitu. Kunat siwpacha, casarasitänwa jupaxa. Wali suma uñaqt'an warmimpi casarasitayna. Ukatxa Miss Corearuwa jupax munäna. Wali suma uñaqt'an warmimpichix pä mara pasakipti. Jumax istatichunan jupata, jupapacha jiwaysitayna. Kunsistasa, sasist nayax. Utjaspaw jan walt'añanakaxa, pero kunat siwayasaspaxa. Maynaxa utjapuniw jan walt'añaxa. Después, esposaxampina casarasta, ukatxa pä wawitanitu, mä yuqall mä imilla. Ukhamaw jaqinakaxa, a veces mä jaqixa janiw wawanïñs puedkarakiti, nayax Dios pagartu, juk'at juk'at nax lup'isaxa, nayasti, Tatituru iyawsta. Kunjamas yaqhipanakax llakisipxi. Janisay sumxa arsupkchi, ukapachawa. Kunat sumax llakista, kunat jan iyawsta. Kunat sumax llakista. Yanapt'ita Tatit Jesús, yanapt'ita juparu parlxaytnaxa. Tatitum jakañaxa, wal nayaruxa kusisiytuxa. Esposaxampi a veces ch'axwaraktu. Ukat janiw ch'axwti, nax janiw ch'amanix ch'axwañataki. Esposaxaxa. Narux wali suma waxt'äwinak churawaytuxa. Ukat nayax juparux churarakta, jupax taykaw jichhaxa, wawaniwa. Esposaxax wali sumawa. Ukat awisax ch'axwtan ukax jan walinak lup'iraktanxa. Ukatxa ch'axwañ tukuyxañäni sistanwa. Ukham jakasktan jichhürunakanxa. Tatitun waxt'äwip tuqixa, jiwasaxa, juchatxa p'amp'acht'atätanwa. Ukatxa utjistu samaraña, suyt'äwi, fe, wawanakampi jakästana. Janisay wawaxa wali suma notanakanïkpan Tatitumpiwa. Wali suma. Kunjams wawanisnaxa jan esposampïksna ukaxa. Esposa casarasiñasawa jiwasaxa. Nayax esposaxampix wali sumaw utjastxa. Janiw ukxa aliqak parlirïkti. Kunapachat predicta ukakiw arstxa. Aka chuymasaxa wali suma irnaqañapaxa. Jiwasaxa Tatitut lup'iñasapuniwa. Kunap taqikunawa. Jiwasaxa kusisiñampi ukhamaw sarnaqtan Tatit Jesusampixa. Ch'amjama amuyatatxa. Sitixa Tatitumpistan kunats ch'amaspa. Kunatsa ch'amaspaxa, sitix Tatitux jiwasampiskchixa. Jisa, ukhamawa. Nayax wal Dios pagar Tatituruxa. Pastorañatak janiw kunas faciläkiti. Nax pastorätwa sistwa. Nayax wal Dios pagar Tatituruxa. Nayaxa apnaqañ munta, taqi chuymampi. Jiwas taypinxa. Tatitux samarañ churapunistuwa. Suyt'äwi, ukatxa kusisiña. Jiwasaxa wali kusi thakañasataki. Jiwasax wal Tatitur jak'achastan ukax Tatituxa jiwas chikt'ataskiwa. Kunsañasas jiwasaxa, Tatitumpix atipt'atwa. Wali jupax jach'anak lurawayix, cruzan jiwawayi. Ukat qhispiyawayistuwa. Wawanakar churawarakistu, uywanch yanaparakistu, ukat nax wal Dios pagarta. Tatitun waxt'äwipax wali jilarkir jan tukuskiriwa. Juman familianakamas bendecitäpan. Kusisitäpxam jumanakax. Wawanakamax wali kusachi, kunjamachi jumanak yatiptax. Uka wawanakamaxa wali suma munatawa. Kusisitätanwa. Wawas phuchhas yuqas ukhamaraki. Utjiw mä jiwasan chuymasax wali kusisiña. Amuyatat janjamakiw kunas mistkanit wali, pero Tatitumpi sisktan jiwasaxa. Yaqha wali kusisitätanwa. Ukatxa wali kusisiñan jiwasa sarnaqtanxa. Ukham jakkasaxa. Ukatxa wali jilïrinakaxtanwa. Jan yattanti qawqhampis jakchiñäni, walja maranakachini. A veces Tatituruxa taqiniw makhatañänixa, aka janchxa apanukuwayxañäniwa. Alaxpachar sarasax jiwasax kusisitañäniwa, Dios pagarasa, kusisita. Taqiniw ukham Tatitumpi jakkasaxa, suma sarnaqta kusisitaptati, wali sumaxay Tatitum jakañaxa, qawqha marampi jakapchit, jumanakax ukhakamax Tatitumpipun jakapxam. Juparu jan antut'asipxamti, ni jupas antut'karakitamti. Jumanakax orapxañäni. Dios Awkixa, Dios pagarsmawa. Aun cuando jan walinakas utjchi. Tatitux jiwasampiskiwa. Dios pagarapsmawa, Tatitu. Jumaxa jiwawaytawa, ukatxa nayruxa juchanakat p'amp'acht'awapxista. Nak primavera, verano, otoño, invierno ukham churawapxistaxa. Wali suma nanakax kusisiyat jakayasipxista. Nanakax juk'amp kusisiña munapta. Nanakaxa uka kusisiñax sarkpati. Tatit jach'a bendicionanakamax nanakampïpan, Tatay. Sapürunjama. Tatitu, nanakaxa Dios pagarapsmawa, Dios pagara, Tatay. Jesucriston sutipxaru. Amén.